tere siis taas kord minu poolt kõikidele minu kanali jälgijatele ja külastajatele. Ja tänaseks ladumisteemaks on praegune olukord. Mida teha selles olukorras, mida vältida selles olukorras ja mis on selles olukorras siis tulemas. Ja teen seda 3 grupiga, gruppide valik on teie ees, saate teha oma valiku. Ja võtan siia ka sõnumeid teile selles olukorras või millele praegusel hetkel kõige enam võiks tähelepanu pöörata. Ja tegemist on üldise kaardi ladumisega, mitte kõigi puhul ei pruugi siin siis resoneeruda teiega kõik. Ja kui on soov personaalse kaardi ladumise järgi võtta, siis alati mulle kirjutada. Samuti on minu poolt kättesaadavaks tehtud ka esmalt praegusel hetkel on 2 videosalvestust, kus üks videosalvestus on emotsioonide puhastamine, kus ma räägin emotsioonidest, kus need alguse saavad, kuidas me need unustame, kuidas me hakkame neid puhastama ja vabastama oma kehast täpselt detailselt. Toon teile selle välja, et te saaksite endaga siis alustada seda esmalt tunduvat tööd, aga tegelikult see on teie loomulik olek. Te olete sellega sündinud siia täpselt samamoodi nagu mina ja kõik teised. Me oleme siia selle oskusega sündinud, kuniks me siis surume seda ise alla ja enam ei oska seda teha. Kuni me siis õpime jälle uuesti tundma neid emotsioone ja see saab üks osa meie elust. Sest et kui me oleme seotud nii-öelda selle ego, emotsioonide ja vanade lugudega, siis me näeme elu läbi filtrite, mis siis moonutavad tegelikkust. Ja niipea, kui inimene suudab astuda sammu tagasi ja teadvustada, et ta ei ole oma mõtted, emotsioonid või uskumused, avanevad täiesti uued perspektiivid talle. Ja see on juba kõrgem tasand, kus kõigil inimestel on ligipääs. Kui nad hakkavad vabanema nendest kihtidest, mis varjutavad nende tõelist olemust, teadvust, kõrgemat mina, ärganu, Jumal, looja, kuidas kellelegi seda meeldib siis nimetada, aga tegelikkus on see, et see on teadvuse seisund, sinu puhas algallikas, ühendus iseenda tõelise olemusega. Ja me loome oma sisemaailmast lähtudes oma väliseid kogemusi, isegi kui me ei ole sellest alati teadlik. Ja iga segadus, iga emotsioon, iga muster, mis kehasse on salvestunud, see ei ole mitte takistust, vaid just nimelt värav liikuda millegi sügavama poole. Ja see sügavam pool ongi just iseenda tõeline olemus. Ja kui sa siis astud sellele teekonnale, siis tea, et iga hetk, iga kogemus, isegi need, mis varem tundusid rasked või valed, on nüüd lihtsalt materjal transformatsiooniks. Ja tõeline vabadus on see, kui me ei võta midagi isiklikult, siis sa astud välja sellest lõputust tsüklist, kus ego otsib kinnitust ja kaitset. Sa ei lase enam välisel määrata oma väärtust ega sisemist rahu, ehk siis sa oled keskmes. Sa ei lase välisel määrata oma olekut, sa lihtsalt oled, tunned, vabastad ja liigud edasi. Ühesõnaga, sa lased kõigest lahti, mis ei teeni sinu avardumist. Ja see on nagu vaikne revolutsioon hinges. Ja seda ei saa jõuga teha,
vaid just nimelt kohaloleku ja lubamisega. Ja kui see muutub sinu loomulikuks olekuks, siis hakkab maailm ümberringi samuti pehmenema, voolama, näitab tagasi täpselt seda sagedust, mida sa ise kiirgad. Ehk siis 3D füüsiline maailm kohandab sinu oleku järgi ennast. Iga kogemus, olgu see siis valguses või varjus, on osa suuremast orkestrist, mis mängib just sinu hingele vajalikku meloodiat. Ja mitte midagi ei juhtu juhuslikult, kõik on täpselt nii, nagu peab olema. Et sa ärkaksid, avaneksid ja mäletaksid. Et sa näeksid läbi illusioonide, mida ego siis loob, ja jõuaksid tagasi oma päris olemusse. Ja see, et sa saad aru, isegi kui see on valus või ebamugav, see toimub sinu heaks. See on juba sügav küpsus. See tähendab, et sa enam ei põgene elu eest, vaid oled valmis seda tundma, läbi elama ja siis lahti laskma. Ja need hetked, mis varem siis tundusid karistused, muutuvad nüüd kingitusteks. Iga trigger on kutse puhastumisele. Iga kaos on ümberkorraldus millegi uue jaoks. Iga lagunemine on uue tõe ilmnemine. Et ego on tõeline kaval strateeg tegelikkuses. Ta oskab maskeeruda ohvriks, päästjaks, süüdistajaks, isegi vaimselt ärganuks. Ta nagu poeb maski taha ja üks tema võib-olla lemmikumaid manöövreid võib ka olla ja ongi vaata teisi, võrdle, hinda, arvusta või isegi aita teisi, aga see on kõik selleks, et vältida iseenda sisemisi kihte. Et vältida iseenda tundeid. Aga kui sa jääd endaga keskmesse, kui sa ei lähe kaasa nende kõrvalteede ja fookuse hüpete lõksu, vaid naased ikka ja jälle iseendasse ehk alati pilk endasse, mitte välja. Mis toimub minus praegu? Mida ma tunnen praegu? Kus on pinge? Mis vajab vabastamist? Siis sa nagu ärkad järjest sügavamalt ja sügavamalt ülesse. Aga sa pead alati pilgu endasse pöörama, mitte kunagi väljapoole vaatama. Mis tihtipeale meil on kombeks ju. Kui me ei ole teadlikuks saanud, siis me vaatame alati väljapoole. Alati. Teadmata tegelikult, et pilk tuleb alati endasse pöörata ja endas muutused luua. Ja kui me loome muutused endas, siis väline muutub. Kas see inimene või elu üldse? Kindlasti muutub kõik, sellepärast et kui te teete endaga sügavamat tööd ja puhastate need egolood, need emotsioonid ja laengud ja need programmid, maatriksi programmid, siis ei saa 3D ehk füüsiline maailm teie ümber jääda samaks. See kujuneb täpselt ümber vastavalt sinu olekule. Ja nii on, ja see teekond nõuab täielikku ausust iseendaga. Et kellel on soov tegelikult tõesti liikuda enda puhta olemuse suunas ja vabaneda nendest egoillusioonidest ja vabaneda nendest kannatustest. Inimesena me jäämegi kannatama, mõni rohkem, mõni vähem. Teisel on võib-olla rohkem toredaid ja ilusamaid aegu ja teisel võib-olla on
rohkem raskemaid ja keerulisemaid aegu, kus ta kannatab ja pingutab ja on ohvriseisundis või on ta siis saboteerija kätes või äh, või ta on prostituudi varjus või siis lapse varjus. Et võib-olla ka iga kord erinevad näod ees ühes olukorras ühe varju kamandada, teises olukorras teise varju kamandada. Aga üldiselt me oleme nagu lükatud ja tõmmatud, me oleme egost juhitud, ego siis loob meile seda illusiooni, seda maailma, kus me siis oleme ja mida me siis teeme ja mida me ütleme ja kuidas me käitume ja milliseid otsuseid teeme. Ja sellega ei ole ka mitte midagi valesti. Kõik, kes seal elavad, kõigil on kõik nii, nagu peab olema. Aga need, kes tunnevad kutset ja tõmmet selle suunas, et nad tahavad vabaneda oma nendest emotsioonidest ja sellest kaosest, millest ta tihtipeale on, siis see on midagi teile ilmselt, kui te tunnete selle suhtes tõmmet. Aga kui ei tunne, sellest pole ka mitte midagi. Kõik on nii, nagu on. Ja ei ole õiget ega valet. Aga see võimalus on teil olemas, siis minu poolt kättesaadavaks tehtud. Ja kui on soov, võtke ühendust. Aga liigume siis selle suunas, et vaatame teie ladumist siin. Ja esimene grupp, kes valis selle kaardipaki või gruppi, siis vaatame teie ladumist. Ja vaatame, mis on teie praegune olukord. Grupp number 1. Mingisugune saatuse pööre või mingisugune vanade asjade ärakukkumine, uute asjade alustamine, küsi abi. Et ja, kui sa vajad selle suhtes abi, siis ole julge ja küsi abi, et ära karda toetust paluda. Et praegusel hetkel võib-olla tõesti on teil mingisugune pöördehetk või saatuse nagu keerdkäik, et midagi nüüd siis tahab nagu, mingisugune olukord tahab nagu selja taha jääda ja midagi uut tahab teie elus tulla. Ja vajadusel siis või kui te tunnete, et te vajate selles suhtes abi, et siis küsige julgelt, et see abi on kättesaadav. Ja see abi tuleb teieni. Ja jah, et siin on igal juhul mingisugused muutused, mingisugused tsüklid sulguvad, uued algavad. Ta võib olla täiesti sinu kontrolli alt hetkel väljas, kuna siin on küsi abi. Aga võib-olla lihtsalt vajata mingisugust väikest nõu või mingisugust puslejupikest, et saada nagu selgem pilt ette või see selgem samm teha. Et need mingisugused ootamatud pöörded on tulnud teie suunas või toimunud teie suunas või on tulemas. Ja need võivad olla siis kas positiivsed või keerulisemad, aga igal juhul liikumine toimub. Ja siin on võib-olla meeldetuletus ka teile, et kõik on mööduv. Nii head kui halvad asjad ja mitte midagi ei ole tegelikult, kui me vaatame nagu kõrgemalt tasandilt, siis ei ole olemas head ega halba, kõik lihtsalt on. Kui te olete selles olukorras neutraalne ja puhastaksite ennast, siis te vaataksitegi neutraalselt seda olukorda.
ja te teaksite, et iga tsükkel, mis sulgub, siis on tulemas midagi uut ja veel paremat teie heaks. ja, ja sa ei pea kõigega üksi toime tulema. Et sa võid julgelt küsida võib-olla kellegi käest abi või nõu või seda nii-öelda seda pusletükikest, et endas selgus luua, et pöörduda selle suunas, kes on usaldusväärne teie jaoks. Võib-olla ka isegi sellise vaimse teejuhi poole, mentori poole, kui vajadus on, kui te olete nagu mingis vaimsel teekonnal ja ummikusse jooksnud endaga, et siis ei ole, siis sa ei pea hakkama saama üksinda, vaid läbi siis selle nagu mentori või nõuandja te liigute palju kiiremini edasi. Ja see on ka kutse sulle avada ennast ja olla vastuvõtlik toetusele. Et tõenäoliselt siin on olukord siis selline, kus asjad liiguvad või muutuvad. Võib-olla ka natukene sinu tahte vastaselt. Ja selle asemel, et kõike seda praegusel hetkel kontrollida, võib olla tark aktsepteerida muutust ja võib-olla otsidagi tuge või nõuannet sellega paremini toime tulemiseks. Et sellest nagu tsüklist, et see üleminek, sellest tsükli üleminek oleks nagu võib-olla natukene kergem. Ja nõuanne siis teile, kes te, et siin on vaja nagu puhastada ka, et iga raske olukord, mis tundub teile raskena, siis seda on võimalik puhastada, eks ju. Et ärge seda unustage, et vabastada need emotsioonid sellega seoses. Vaatame, mida teha selles olukorras. Kuigi siin oli juba siis näha, et te ei pea üksi sellega hakkama saama, et küsige abi selle situatsioonis. Aga mida siis teha? Võtame siit ka selle, mida teha selles olukorras? Mida teha selles olukorras? Maagilised õnnistused. Et maagilised õnnistused on selles olukorras uskuda võib-olla maagiasse ja uskuda, et kõik laheneb hästi. Olla armastatud nii iseenda suhtes kui ka teiste suhtes. Sest et ükspuha, mida sa praegu läbi elad, sa oled nagu toetatud selles suhtes, et kui sa ise ka seda usud ja võib-olla kui abi küsid. Et siin ongi see müntide kuninganna on ka selline hästi stabiilne ja praktiline ja tark ja hooliv, et kui sa hoolitse ka iseenda eest, kui sa oled hooliv ja armastav teiste suhtes, siis hoolitse ka iseenda eest, sest müntide kuninganna ei jäta ennast unarusse. Ta ei unusta iseennast, maanda ennast, hoolitse enda heaolu eest ja selle nii keha kui sellise ka vaimse tasandi eest. Ja võib-olla ka igapäevastes asjades, ma ei tea, looduses käimine, kodusoojus, mis toetab teid praegusel hetkel, teie enesetunnet, teie olekut, sest kõik sõltub olekust.
et kui sa tahad nagu võib-olla jagada armastust või tuge teistele, siis kindlasti mitte enda arvelt, et ükskõik, mis praegu toimub, hoolitse iseenda eest, iseenda oleku eest ja mida pehmemasse ja puhtamasse kohta sa jõuad enda olekuga, siis sa näed, et asjad hakkavad lahenema. Mida kergemas ja pehmemas ja hoolivamas ja sellises heas kohas sa oma energiaga oled, oma olekuga oled, siis sa hakkad nägema, kuidas maagia hakkab toimuma sinu ümber, sinu olukorras ja kõik, mis tundus teile võib-olla keeruline või ükskõik, mis olukord teil praegusel hetkel tundub olevat, siis tea, et teie olekuseisund muudab selle absoluutselt teie heaks. Et sa oled võib-olla sellises olekus, kus sa oled segaduses või asjad tunduvad ebaselged või lausa valvusad, võtke, kuidas teiega resoneerub. Aga sellest sünnib midagi ilusat, kui sa lõõgastud just nimelt oma olekule, tunned ennast hubaselt kodus, pane näiteks lilled vaasi, küünal põlema, tee selliseid asju, mis sulle meeldib, keskendu sellele, mis sulle meeldib, mitte selle probleemile. Mine, ma ei tea, jaluta looduses, kui see sind maandab, pane jalad maha ja maanda ennast maanda ennast maaema kaudu. Mõtle millegagi ilusale. Isegi kui sul tunned, et sul ei ole midagi ilusat mõelda, siis tead, ikkagist mõtle millelegi ilusale et ära lase nagu võimu võtta siis sellest olukorrast, sellest segadusest, sellest ebaselgusest, vaid keskendugi ainult iseenda olekule ja sa näed, kuidas sinu ümber hakkavad see maagia toimuma, õnnistused tulevad, selgus tuleb, lahendused ei tea kust kohast, lahendused tulevad ei tea kust kohast. Just täpselt selle läbi, kus sa suudad valida oma oleku praegu. Hoolitseda iseenda eest. Ära suru emotsioone alla, vaid luba neil liikuda ja ole nende vastu ka armastav, sest need on sinu emotsioonid. Ära suru neid alla. Paku endale hoolt ja armastust. Täpselt samamoodi, nagu sa pakuksid seda kallimatele inimestele. Maga piisavalt, söö hästi, loo enda ümber soe ja turvaline ruum. Ja usalda, et asjad liiguvad nähtamatul tasandil sinu kasuks. Usalda protsessi, usu, et kõik saab korda. Et kui sa oled kahtlev, siis ma ei tea, loe või kirjuta välja kõik, mida sa praegusel hetkel tunned. Või loe midagi ilusat, mis sinu meelt justkui või sinu südant nagu justkui soojendab. Aga jah, jaga ka oma armastust teistele, aga mitte enese arvelt siis. Et kui keegi vajab ka tuge, ole olemas, aga ära kurna ennast. Et teatud piirid võiksid ikkagist olla. Nii, aga mida siis vältida selles olukorras? Tasakaalutust. Vältida tasakaalutust, et mitte minna tasakaalust välja. Ja ahvatlused. Väldi tasakaalutust, et mitte tasakaalust välja minna, ole alati enda keskmes. Ja ära mine ahvatlustega kaasa, ükskõik
mis see on, ma ei tea, ego räägib sulle mingisugust lugusid sellest, et sa pead muretsema ja paanitsema ja mõtlema üle ja, ja mis iganes varjud sulle esile tulevad. Et säilita seda tasakaalu, ole oma keskmes ja ära allu ahvatlustele. Täpselt samamoodi ahvatlus on näiteks süütunne, ära tunne süütunnet, milleks sul vaja süütunnet kellegi suhtes tunda on. Et või iseenda suhtes, et mis iganes, see on emotsioon, selle sa vabastad, puhasta, leia endas tasakaal ja ära suru seda alla ja puhasta see ära. Mingisugused harjumused, mis tõmbavad sind võib-olla madalamale sagedusele. Võib-olla need harjumused tekitavad sinus süütunnet. Aga sul on igal juhul see võime nende maskeeritud kiusatustele mitte alluda ja ahvatlustele. Et see on olemas sul, aga sa pead säilitama tasakaalu. Mis veel on oluline, sa pead endaga õiglane olema, sa pead endaga väga aus, brutaalselt aus olema ja mitte valetama iseendale ja teistele. Eelkõige iseendale. Kui sa ei valeta iseendale, siis sa ei valeta ka teistele. Kui me valetame iseendale enesele teadmata, millega ka ei ole mitte midagi valesti, aga siin on oluline, et kui selles suhtes pole mitte midagi valesti, seepärast et me oleme täpselt seal, kus me oleme praegusel hetkel ja me teeme täpselt seda, mida me oma teadvuse tasandil suudame teha või oleme teadlikud, kuidas selles olukorras toimida. Ja me kindlasti kõik teeme täpselt sel hetkel neid asju, mida me arvame, et kõige mõistlikum teha. Aga meil on alati võimalik avarduda ja teadlikumaks saada, mis tegelikult on tõde ja mis tegelikult meid valitseb ja kus me üldse, kuidas me nagu, kuidas liikuda siis enese keskmesse või selline rahupunkti. Et kui mingisugused ahvatlused tekivad või mingisugused tunded tekivad, süütunded, mingisugune väline ahvatleb sind millegi suunas liikuma, inimesed, olukorrad, mis iganes, siis mitte lasta ka oma emotsioonidest ja illusioonidest pimestada. Et see on väga oluline teile, see sõnum. Et jah, et siin on oluline, ära lase end eksitada mingitest egolugudest, varjuarhetüüpidest, eriti sabotööril, eks ju, ja ära hinda olukorda emotsioonide, hirmude põhjal. Väldi endale valetamist, päris kindlasti väldi endale valetamist. Ja näen läbi teiste mõjutamisest või manipulatsioonist. Et kuigi ma olen maininud, et manipulatsiooni pole olemas, aga siiski nagu inimlikul tasandil vaadates, siis me tunneme, et inimesed manipuleerivad, aga sa ei pea sellele tähendust andma. Sa saad selle nagu ära puhastada ja energeetiliselt ei saa mitte keegi meiega manipuleerida, kui me energeetiliselt sellele luba ei anna. Või meiega manipuleeritaksegi, kui me anname sellele loa energeetiliselt. Et üldiselt on see läbi nähtav ja manipulatsioon on tegelikult iga inimese üks kasutatav omadus, kui ta on mingisuguses varjus. Eriti lapse vari on väga manipuleeriv. Ja varjud on meis kõigis.
kõikides inimestes. Igas inimeses esineb varjuarhetüüpe ja see on täiesti välistatud, et mitte ükski inimene ei tunne ühte ega teist või ka kolmandat ega neljandat arhetüüpi. Et nendeks arhetüüpideks ongi lapsevari, prostituudivari, ohvrivari ja sabotöörivari. Ja igal varjul on oma nägu ees, et igal varjul iga väri näeb elu läbi oma silmade. Ja kui sina samastud selle varjuga, siis sa vaatad elu läbi tema, selle varju. Ja vari on üldiselt selline kaitsemehhanism, kes ei taha endale otsa vaadata ja mis on loodud siis, kui autentne mina ei olnud aktsepteeritud või turvaline olla see mina ise. Ehk siis lapsepõlvest saadik on hakatud siis vormima seda varju arhetüüpe endas. Ja see loob ka päris palju moonutust loomisel, oma elu loomisel läbi puudusteadvuse siis. Ja pane tähele, et enda puhul ja ole väga autentne ja aus endaga, brutaalselt aus endaga ja vaata endale otsa, ära valeta iseendale. See on kõige suurem sõnum sulle siin. Ja võib-olla on oluline sõnum sulle siin see, et hoia oma süda avatud, aga meel selge. Nii, aga lähme edasi tulemuse suunas. Mis on selle olukorra tulemus siis? Kiired liikumised. Mis on selle olukorra tulemus või sõnumid, teated? Tähistamine. Võt kui äge. See on ju super. Ole valmis lõõgastuma ja tähistama. On aeg minna välja tantsima ja mängima. Kutse võib olla sinu poole teel. Ja vaata, kui hästi lähevad kokku. Mingi sõnum tuleb, mingi kutse tuleb, keegi võtab ühendust, mingi hea endeline sõnum tuleb. Asjad lahenevad, asjad liiguvad väga kiiresti positiivsuse suunas ja sa saad lõõgastuda ja tegelikult sa pead juba siin lõõgastuma, et mida selles olukorras teha, lõõgastu lihtsalt iseendasse, vaju iseendasse, vaata iseendasse, tee neid asju, mis sulle meeldib, ära keskendu sellele probleemile. Ma olen kogu aeg korduvalt rääkinud, et mida rohkem me keskendume probleemile, seda rohkem me loome seda probleemi. Tegelikult probleemi ei ole olemas. Ja kui me ei keskendu probleemile, siis probleem haihtub. Mida kergemas ja lõõgastunud olekus me oleme, seda lihtsamaks elu läheb ja need probleemid, millele me anname hinnangu, probleemid, haihtuvad iseenesest, see kaob, pole probleemi. Ja siis mõned inimesed nüüd ütlevad, et täitsa napakas, mida sa räägid, et kuidas sa saad öelda, et kui probleem on ja probleemi ei ole ja kui ma sellele ei keskendu, siis probleem kaob. Jah, kaobki ja nii lihtne ongi. Proovige järgi. Ja te näete, kuidas probleem kaob. Laske lihtsalt lahti sellest probleemist ja te näete, et probleem kaob. Pole olemas probleemi. Võtan siit sõnumi. Kõik see, mida sa arvad, et mida teised sinust arvavad, on tegelikult sinu enda arvamus sinust endast. Kõik see, mida sa arvad, et mida teised sinust arvavad, on tegelikult sinu enda arvamus sinu endast. Käige sellega natuke, seedige seda natuke oma kehas. Kõik see, mida arvavad, kõik see, mida sa arvad, et mida teised sinust arvavad, on tegelikult sinu enda arvamus sinust endast. Et sa projitseerid teistele inimestele seda tegelikult. Ja see sõnum tegelikult paneb vastutuse täielikult teie kätele.
aga kui te vastutate, siis te liigute vabaduse suunas. Ja minu poolt siit selleks korraks kõik, loodetavasti oli sellest abi ja suured tänud vaatamast ja kuulamast ja kohtume juba järgmises videos. Aitäh teile! Ja tere siis teisele grupile, kes valis siis selle kaardipaki ja vaatame teie praegust olukorda. Mis on teie praegune olukord? Grupp number 2. Siin ilmselt te olete natuke kaitsepositsioonis või püüate ennast kuuldavaks kuidagi teha, väsinud, võib-olla oma, siin on armukadudust, puhas kavatsus. Puhas kavatsus. Soovide täitumise haldjas aitab sul soove targalt kasutada, avalda oma südamesoov hea kavatsusega ja kõigi hüvanguks. Et puhastele soovidele keskendudes jääda endale kindlaks, isegi kui te olete väsinud ja ei tea, kuidas sellel teekonnal hakkama saada, siis ärge andke alla ja jääge endale kindlaks ja sihtige, rihtige edasi. Et ma näen siin sellist väsimust, võitlushimu, võitlusvaimu. Enesehinnang on siin ka tugevalt löögi võib-olla saanud. Võib-olla sa tunned, et pead midagi kaitsma või oma positsiooni kaitsma või millegi eest võitlema. Sind on nagu justkui praegusel hetkel nagu proovile pandud. Sa tunned võib-olla selliseid väliseid või sisemisi rünnakuid enda suhtes. Kas väljapoolt tunnete, et keegi tuleb, ütleb midagi või on mingisugune eluolukord pannud teid sellisesse situatsiooni, kus te tunnete, et teid rünnatakse ja sa pead kaitsma. Tegelikult sa oled selle olukorra endale ise loonud, et see olukord tooks teis esile selle emotsiooni ja tunde, mis teis kerkib sellega seoses, et te saaksite seda puhastada ja vabastada. Või siis tekivad mingisugused sisemised rünnakud või sisemised probleemid või enesehinnanguga mingisugused olukorrad, kahtlused või püüate mingisugust või olete konkurentsi olukorras, siis täpselt samamoodi. Kus on teie puhas kavatsus, seal elu toetab teid, aga kui see pole nagu puhtast kohast tulnud, siis see on egoprogramm, egomäng, ego võitlusvajadus, tõestada ennast, võidelda enda eest, mida iganes. Ja see võib olla üsna intensiivne praegusel hetkel. Ja võib-olla sõnum sulle siin oleks see, et keskendu sellele, miks sa midagi teed. Mis on see kavatsus, mida sa tahad? Kas see tuleb teie puhtast kavatsusest, puhtast soovist või see tuleb egomeelelt? Egoprogrammidest, selleks, et sul on vaja tõestada, näidata, ma ei tea, võidelda, et see
et see kavatsus, mille eest sa seisad, et see oleks selge ja südamest tulnud, mitte egost, hirmust või vajadusest ennast tõestada kellegile, siis sa oled pigem kaitses. Ja juhitud egost. Ja kui sa oled aus enda suhtes ja tegutsed sisemisest tõest, puhastest soovidest, puhastest kavatsustest, siis pole sul vaja karta, siis pole sul vaja võidelda. Ja sa ei pea muretsema selle pärast, kuidas teised reageerivad. Sest ma näen, et sul praegusel hetkel on võib-olla mingisugune selline olukord, kus on toimumas kas siis sisemine või väline lahing. Võib-olla sa kaitsed oma ideid, seisukohti, väärtust, isegi rahu, mis iganes, ükskõik mida. Ja keegi mõjutab sind, kõigutab sind, paneb sind ennast kahtlema, siis tegelikult need emotsioonid ja tunded on sinu enda sees, mitte see väline olukord ei ole sellega seotud. Tema ainult trigerdab teid, et sa saaksid enda otsa vaadata. Sest see tegelikult see südame tasandil või siis selles puhtal tasandil oled sa puhas tegelikult. Ja kõik sinu kavatsused tegelikkuses on head. Ja kui sa oled siis tõesti selle südame tasandilt lähtud ja teed asju. Aga päris kindlasti seal ei ole sellist nagu rünnakut ega kaitset, vaid see on olemine. Sa ei pea ennast pidevalt selgitama või õigustama kellegile, kui su kavatsused on puhtad, siis sa lihtsalt teed ja oled. Ja nii on. Ja ära lase ennast provotseerida. Tugevus ei tähenda kõva meest olemist või kõva naist olemist või enda õiguste eest märatsemist või rusikaga laua peale löömist ja nii on ja nii jääb. Või enda tõestamist. Kõige suurem jõud ja tugevus on olla rahulik ja enesekindel. Ja võib-olla siin on olukord, kus tuleb või tasub küsida endalt, mille nimel sa seda teed, mille nimel sa võitled, tõestad, vehkled. Kas see tõesti lähtub armastusest või tuleb see hirmust? Ja kui vastus on armastus, siis oled sa õigel teel, aga kui vastus on hirmust või tunned sa ärevust, pinget kuskil, siis see on mõttetu tegevus otseses mõttes. Ja siin tuleb oma laengud kehast puhastada. Mida teha selles olukorras? Kohe näed, mida ma räägin. Selles olukorras tuleb lahkuda. Jätta maha selja taha. Ära võitle, ära tõesta, ära näita, kui võimas sa oled või kui enesekindel sa oled või et sinul on õigus, vaid lahku sellest situatsioonist, jätta see olukord selja taha. Sa ei pea kellelegi midagi ütlema, sa ei pea kellelegi midagi tõestama. Kui sul on omad arvamused või olukorrad, siis piisab ühest korrast, ühest väljendusviisist ja seda ainult rahulikumal viisil, mitte siis seda kuidagi peale surudes või üleolevalt väljendades, vaid rahulikult seda väljendades ja rahulikult ja mõistlikult ja armastaval viisil
enda arvamust väljendada ja eemalduda igasugustest konfliktidest ja hirmudest ja mõtetest. Lihtsalt eemalduda. See on täiesti ebavajalik energiakulu. Teekond. See on teekond teile ja on aeg valmistuda reisiks, ilmselt sisemine teekond, võib-olla ka väline teekond, võiks ka see olla, aga jällegi kaardid nii üksteist toetavalt siin tulevad välja. See võib olla plaaniväline või plaanitud. Mõlemal juhul kanna hoolt, et oleksid valmis, kui aeg on saabunud liikumiseks. Siin võib olla füüsiline teekond kui ka vaimne teekond, sisemine teekond, et ära võitle iseendaga, ära võitle kellega väljastpoolt, lihtsalt taandu sellest situatsioonist, olukorrast eemaldu. Ja see ongi teekond, kus sa õpid ennast kehtestama läbi rahu ja armastuse, puhaste kavatsuste. Et siin on see, et sa mõistad ja jõuad teadmiseni, et selleks, et raskused ületada, minevik seljatada või erimeelsused jätta, on sul vaja võib-olla ka näiteks puhkust või reisi või sisemist rännakut, taanduda, et luua enda mõistusesse selgus, seepärast, et te olete väga analüütilises analüüsis või analüütilises olukorras, kus te olete väga palju oma mõistusest lähtunud ja mõistuses kinni olnud, aga see võib olla ka see, et te peate mingid mõttemustrid või asjad selja taha jätma ja konfliktid ja kõik see ka. Aga just need programmid ja mõttemustrid ja need olukorrad, mis teid on sundinud selleks, et te peate enda eest nagu justkui võitlema ja vehklema seal, eks ju, ja kulutama tohutut oma energiat, kus seda energiat saaks kulutada või kasutada, mitte kulutada, kasutada millekski otstarbekaks, ma ei tea, väljas jalutada ja linnulaulu kuulda näiteks, mis on väga meeldiv tegevus, eks ju. Ja kindlasti te olete valmis võib-olla siin uurima või liikuma uute avardumisvõimaluste suunas. Aga igal juhul te jätate need raskemad asjad lihtsalt selja taha. Neid kokkupõrkeid ei ole vaja, distantseeruge nendest kokkupõrgetest ja hakka oma elu ja olukorda vaatama teise pilgu ja mõttega ja tundega ja olekuga, et siis muutuvad asjad. Ja siis sa oled sellel teekonnal, kus toimub transformatsioon, uued algused, liigud uute alguste suunas. Sest tegelikult see mõõkade kuus ka liigub ju tegelikult sellesse uue suunas. Küll neutraalselt ta ei näe praegu seda nagu, et mis on tulemas ja mis toimub ja tal ei ole nagu seda kontrolli ja kontrolli ei peagi olema. Aga ta liigub juba selle suunas, neutraalsematesse vetesse nii-öelda, kus ei ole neid lainetusi nii palju, eks ju. Ja te liigute sellel teekonnal, et siin mõlemad on teekonnakaardid tegelikult, mis on välja tulnud, sest see naisterahvas on ka seal teekonnal ja selle paadiga seal merel, eks ju, või jõel või kus iganes ja seal teine kallas juba paistab. Ja te hakkate oma nagu
te hakkate nagu asju võib-olla selgemalt nägema. Ja ärge kuulake inimesi, kes püüavad teid takistada või üritavad teid juhtida endile justkui meelepärases suunas või nende arvamused on need ja teised ja kolmandad. Sisenduge või juhinduge sisenduge jah. Juhinduge enda sisemusest, juba lähevad sõnad ka juba sassi. Juhinduge siis enda sisemusest. Ei ole vaja vihastada, ei ole vaja võidelda, ei ole vaja tõestada, ei ole vaja näidata, kui väärtuslik sa oled või seda ei ole vaja. Aga lihtsalt jääge endale kindlaks, enda seisukohtadele, enda arvamustele ja ärge laske välisel kõigutada ennast. Ja andke võib-olla vajadusel ka teistele mõista, et see pole nende asi, vaid see on teie elu ja sina otsustad ja sina teed ja sina ütled, kas ma eemaldun või mitte, kas ma lähen sellega kaasa või mitte, kas minu südamesoov on sinna suunas liikuda või mitte. Kellegi asi pole öelda, mida sina peaksid sina oma elus tegema. Et ära kahtle sellel teekonnal, liikuda edasi ja jätta see olukord selja taha. Et vabasta see olukord ja liigu edasi ja see ei tähenda, et sa nagu kedagi maha jätad või täiesti drastilise pöörde teed või mida iganes. Lihtsalt kontrolli iseenda olekut, jälgi iseenda olekut. Ja vabasta igasugused konfliktid. Ja siis te hakkate nägema, mis teie elus hakkab tulema. Ja teadke, et see ei tule nagu üleöö, aga ta võib tulla. Aga see võib näidata ka seda, et sa pead muutma oma mõttemaailma, jätma oma mingisugused teatud mustrid maha, kus sa oled nagu võitlusvalmiduses, et sa pead millegi eest kogu aeg võitlema, kui lapsepõlves näiteks sa ei saanud tähelepanu oma vanematelt näiteks ja sa pidid nagu kogu aeg midagi tegema, et seda tähelepanu saavutada või et nad märkaksid sind, et ma ei tea, kas või pahandust tegema, et väga paljud ju lapsed otsivad tähelepanu ka läbi pahanduste, et kui nad läbi armastuse seda tähelepanu vanematelt ei saa, siis nad hakkavad pahandust tegema. Ja see on nende tähelepanupunkt või tähelepanu saavutamine, eks ju. Või sa nagu nii hambad ristis võitled selle eest, et minul on õigus ja mina teen nii ja mina pean enda, ma ei tea, väärtuste eest seisma, sa ei pea millegi eest seisma. Teiste nagu välismaailmas. Kui sa seisad iseenda eest sisimas juba, sa oled nagu vankumatu oma keskmes ja rahus, no siis see ongi juba puhas enese eest seismine. Ja sa ei pea seda nagu kuskil väljapool tõestama minema ega kellegile tõestama midagi. Ja vaatame, mida vältida selles olukorras. Ja võib-olla siin mingisuguseid aktiivseid tegevusi hetkel. Mida vältida selles olukorras? Tuleb jälle küsi abi. Et vältida võib-olla sellist aktiivsust, suhtlust praegusel hetkel, vajadusel küsi abi, küsi nõu kellegilt, ma ei tea, teadlikumatelt inimestelt. Et siin ongi võib-olla, teil on nagu selline liigne kontrollivajadus ja siin, kus ma näen seda võitlusvaimu, et võib-olla selline üleliigne iseseisvus või kontrollivajadus, et ma olen iseseisev, ma saan kõigega hakkama, teen seda, teist ja kolmandat ja mul pole abi vaja ja ma saan hakkama ja ma kontrollin ise neid asju ja olukordi, kontrollida pole mitte midagi vaja, ainult iseenda seisundit ja olekut.
Võib-olla on oluline siin, mida, et võib-olla on oluline ka see, et sa jätad kuulamata kedagi teist või tead paremini nii-öelda jutumärkides, ma tean paremini kõike, ma kontrollin ise olukorda, ma olen iseseisev ja mul pole abi vaja. Jätate ka teised kuulamata sealjuures. Sulle võib olla tung kogu aeg olla tugev ja sa leiad ise lahendused, ka siis, kui tegelikult vajad tegelikult tuge ja abi. Et sa võib-olla väliselt püüad näida tugev ja iseseisev, võimukas ja kontrolliv ja sa tead kõike ja sa nagu tõrjud teised ära. Sa tõrjud endast teised ära. Ära püüa kõike üksi teha. Et mida tuleks siin vältida, ongi see, et võib-olla on see liigne uhkus ja vajadus kõike ise kontrollida, mis võib siit nagu kajastuda. Sa võid küll endale ise öelda, et ma saan hakkama, aga kui sa ei ole võimeline oma emotsioone puhastama, kui sa ei ole võimeline lahti laskma oma nendest väärtushinnangutest, millest su ego kogu aeg räägib sulle, sa ei ole võib-olla isegi teadlik, miks sa mingil põhjusel niimoodi käitud. Sa oled sisemiselt väsinud, aga sa ei küsi ka abi. Et mida tuleks vältida, on ka see, et ära väldi teiste arvamust või tuge. Ära arva, et sina teed kõik nii, nagu sa pead või õigeks pead või mina teen nii, nagu mina tahan. Kõik muu on müra või midagi selline, mingi selline suhtumine, eks ju. Ära väldi oma tunnete alla surumist, et nii-öelda seda juhtrolli hoida. Sa ei pea olema kogu aeg tugev, sa ei pea olema kogu aeg eesotsas. Tugevus tegelikult võrdub haavatavuse lubamine ja olla autentne. See on tugevus. Ja lubasin endal vajadusel toetuda teistele. Kui keegi pakub abi, ära lükka seda automaatselt tagasi, kuula ta ära. Kui on vaja nõu, siis küsi nõu. Tee koostööd. Et märka ennast siin kindlasti. Sa võid olla tugev, aga tugevus ei tähenda, et sa pead seda nagu justkui kõike üksi tegema või üksi kandma midagi oma elus. Et teinekord läheb vaja abi ja teinekord on vaja nõu ja siis asjad lahenevad. Vaatame, mis on tulemus. Tulemus on väsimus ja haavatav olemine, sa oled nagu kaitsepositsioonis. Et siin võib olla ka see, et sellisest, et kui sa nagu seda nagu nõu ei võta kuulda ja ei proovi seda teed minna, nagu need kaardid siin näitavad või ma räägin teile, siis võite jõuda kohta, kus te olete sellises kaitsepositsioonis, kus te ei näe enam lahendusi. Aga kui te lasete selle kaitsepositsiooni maha ja jääte kindlaks endal selles suhtes, et nii,
nüüd on nii, et ma proovin seda taktikat, nii-öelda taktikat, aga see pole mingi taktika, vaid see on kuld. Proovin seda teed minna, et lasen need kaitsed maha, küsin abi, kui vaja. Ei ole nii tugev, ei ole nii teadlik, nagu arvav. Ei väldi teiste arvamusi ja liigun sellest nagu välja või annan endale nagu rahu ja liigun ka oma mõttemustritest või sellest ego lugudest või kaitsest või enese tõestamisvajadusest välja, vaid küsingi vajadusel abi, olengi avatud, olengi haavatud, avatud ja olen vastuvõtlik sellele millegile uuele, mis võib luua mulle lahendusi või aitab liikuda minu soovide täitumise suunas. Ja lasen need kaitsed maha, et mul ei ole mitte midagi karta. Et mul ei ole mitte midagi karta, mitte midagi ei juhtu minuga, kui ma need kaitsed alla lasen ja abi küsin. Ja sellest situatsioonist nagu ka eemaldan ennast ja oma mõtetes teen nagu justkui seda inventuuri või siis oma alateadvuses või siis oma mõttemustrites teen inventuuri ja olen vastuvõtlik uutele võimalustele, siis sinu soovid täituvad. Ja ole väga aus ja selgesõnaline selle suhtes, mida soovid oma ellu. Ole väga aus ja selgesõnaline selle suhtes, mida sa soovid oma ellu, aga siis sa pead nagu ka teadlik olema, mis pilti sa alateadlikult vaatad. Tihtipeale me ei tea, mis pilti me alateadlikult vaatame, me võime soovida üht, aga alateadvus on teine. Kui me seda nagu ei vabasta, neid emotsioone ja laenguid oma alateadvusest, mis on siis sinna alla kokku pakitud ja mis loovadki sellised situatsioonid, kus me ise loome sellised situatsioonid, kus keegi väljapoolt trigerdab, tekib mingisugune konflikt. Ka enese tõestamine on selline emotsioon, kus sa saad selle ära puhastada ja see ei pruugi, ta võib hiljem ka tulla esile, aga kui ta kogu aeg nagu puhastad seda, hiljem tuleb ta võib-olla sellise lahjemana võib-olla või siis ka tunned, et nagu tugevalt tuleb esile või siis ta nagu mingisugune teine võnge või teine sagedus sellele lähedane. Aga kui sa puhastad kogu aeg seda nagu, siis see kaob ära ja sa ei peagi, sa tunned, et vaatad tagantjärgi, et issand, kui naljakas, ma üritasin ennast sellises olukorras hirmsasti kaitsta. See on nii naljakas. Või vaatad neutraalse pilguga selle suhtes või sa unustad üldse ära, et selline asi on olemas. Või sa vaatad armastava pilguga selle suunas. Aga see nagu käitumismuster või reaktsioon või see emotsioon ja laeng kaob ära sinu kehast, siis ta nagu ei käitu enam sellisel viisil ja see enam ei trigerda sind. Et meie kehad on nii vägevalt üles ehitatud, et see emotsioon ja laeng, mis me kehas kinni on, siis ta ei taha seal kunagi püsida, vaid ta tahab liikuda, ta tahab ära minna, ta tahab koju tagasi minna, sealt, kust ta tuli. Ta tahab kehast läbi liikuda, ta ei taha sinu kehas olla, aga me ikka surume sinna alateadvusesse, sinna kõvasti tambime kinni ja pakime kokku ja ma ei taha sinuga tegeleda, mine sa seal ole. Aga ta tuleb kogu aeg, ilmub jälle. Kas sinu meel hakkab seda emotsiooni tõlkima või siis väljapoolt me loome sellised olukorrad, et väljapoolt mingisugune olukord trigerdab sind ja toob ikka selle emotsiooni üles pinnale. Ja see jääbki seda nagu surnud ring. See on surnud ring, kus sa käid. Surud alla, tuleb pinnale. Surud alla, tuleb pinnale. 3D toob sulle selle olukorra. Inimene tuleb ja ütleb midagi.
sul tekib see pinna alt tuleb ups ülesse, nii nüüd mu emotsioon on üleval. Ja siis tihtipeale inimesed kipuvad, ka mina olen seda kunagi teinud, siis tihtipeale inimesed kipuvad süüdistama seda välist, et on ikka lollakas, et niimoodi mulle ütles või ma olen nüüd vihane, tunnen mingisugust segadust enda sees või mida iganes, miks ta minuga niimoodi käitus, on ikka, ma ei tea, kasutas mind ära või mida iganes, siin võime lõputult neid olukordi üles loetleda. Aga siis nagu tegelikult see emotsioon on minu enda sees, mis vajab vabastamist ja märkamist. Järgmine kord, kui sa nagu puhastad selle olukorra ära, järgmine kord tuleb võib-olla täpselt sama situatsioon või elu toob sulle mingisuguse proovikivi või olukorra, siis sa vaatad, et okei, polegi midagi. Või mis iganes, see on nagu puhas ehtne näide sellest, et laps ei korista sul tuba. Sa lähed kogu aeg tema tuppa, sa tunned, kuidas sa lähed keema. Kui sa puhastad selle ära endas, siis sa lähed järgmine kord tema tuppa, nii kaua käid seal toas ja nii kaua puhastad, kuni lõppkokkuvõttes sa lähed sinna tuppa ja vaatad, et see tuba on segamini ja see ei ärrita sind. Sul ei tõuse üks ihukarv ka selle peale püsti. Sa oled jumala neutraalne selle suhtes. Ja siis mingi hetk võib-olla vaatad, et tuba on vähem segamini ja siis mingi hetk vaatad, et juba hakatakse nagu mingil määral hoidma. Et nii on. Nii, et need soovid võivad siis täituda, aga lase enda kaitsepositsioonid alla. Ja ükskõik kui keeruline see teekond võib sinu jaoks tunduda, ära anna alla. Sa oled vastupidav ja tugev, kui sa oled siin võidelnud nagu ema lõvijaine oma laste eest näiteks, siis sa oled ju vastupidav ja tugev, aga lihtsalt ole seda õiges kohas ja ära anna alla sellel teekonnal. Tee vägagi selgeks endale, mida sa tegelikult oma ellu soovid. Ära lase oma mineviku valudel sind määratleda ega ka oma tulevikku määratleda. Hoia oma süda lahti, isegi kui oled kaitses. Et see olukord saab läbi. See on lõpusirgel. Sina ei tohiks alla anda, vaid hoida oma fookust. Ja selle näol või selle tulemusel võivad sinu soovid täituda, kui sa jääd truuks enda südamele ja kavatsustele. Ja ära keskendu sellele, mida sa ei taha, vaid sellele, mida tõeliselt soovid. Ja see tähendab seda, et sa keskendud sellele, mida sa päriselt tahad, mitte sellele, mida sa väldid, vaid sellele, mis paneb su hinge särama. Ja oluline on vabastada oma hirm minevikust, mis paneb sind niimoodi võitlema või mis hoiab sind nagu sellises valvuri seisundis. Aga kui see valvur ei usalda kedagi, siis ta ei lase ka midagi head sisse. Eks ole. Selline sai olema teie ladumine. Nii, aga ma võtan ka ühe sõnumi. Juba hakkasin unustama. Nii, siit tuleb, et ma ei saa teisi muuta, sest meil ei ole teiste üle väge. Et jah. Sõnum, sa ei saa kedagi teist muuta, sest sul ei ole teise üle väge. Sa ei saa kedagi teist panna ütlema sõnu, mida sina tahad kuulda. Sa ei saa kedagi teist panna tegema asju, mida sina tahad näha või tunda või kogeda, mida iganes. Teise otsa ei tasu mitte kunagi vaadata,
sa ei saa teisi muuta, sest meil ei ole teiste üle väge. Ükskõik kui palju sa manipuleerid või mängid või laveerid või mis iganes. Sa võid algul võib-olla midagi märgata või näha, et teine teeb midagi sinu heaks, aga see ei ole jätkuv ega püsiv, sellepärast et see on vastumeelne. Ta teeb selleks, et sinule seda nagu head meelt valmistada või sinu manipulatsioonile alluda või mida iganes. Aga see ei ole jätkusuutlik, et mis iganes olukord teil muidugi on siin. Ma toon väheseid näiteid. Sa ei saa mitte kedagi teist muuta, sest meil ei ole selle üle väge. Ainuke vägi, mille üle, mis meil on meie enda muutmise üle. Ja kui siin inimesed ütlevad, inimesed ei muutu mitte kunagi või inimesed jäävadki väga, ma ei tea, kas nüüd seda öeldakse, aga tegelikult inimesed muutuvad ikka väga drastiliselt, kui nad seda tahavad, kui nad selles kutset sisemiselt tunnevad ja muutused toimuvad. Ja muutused toimuvad vägagi. Ei ole niimoodi, et inimene ei muutu, et ta jääb selliseks ja siis ta selliseks jääb, et eluaeg mingi ringitõmbaja ja nii ta jääbki. Või eluaeg valetaja ja nii ta jääbki. Ei ole. Kui inimene sisemiselt tunneb tõmmet muutuste järgi ja ta tõesti südames tahab enda muuta, siis muutused on võimalikud. On võimalikud päris kindlasti. Ja kui ta teeb seda energeetilisel tasandil, siis need muutused on võimalikud väga kiiresti, väga ülikiiresti, kvanthüpetega võivad need muutused toimuda. Ja siin ongi sõnum sulle, et kui sa tahad muutuseid oma elus luua, siis muuda kõigepealt iseennast seestpidiselt. Kui sa tahad, et teine inimene kuidagi muud moodi suhtuks sinusse, siis muuda seestpidiselt. Kui sa tahad, et teine inimene kuidagi teistmoodi käituks, siis sa muudad ennast sisemiselt. Aga see muutus peab toimuma sellisel viisil, et sa ei taha muuta tegelikult välist. Et põhimõtteliselt sa tahad ikkagist muuta iseennast. Ainult siis toimuvad need muutused välisest olukordades, elus, töökohtadel, suhetes, mis iganes olukorras. Ja see ongi nii, kui sina muudad sisemiselt, energeetiliselt muutud, siis muutub ka väline, see inimene. Suhete puhul võib öelda niimoodi, et kes tulevad kaasa, kes ei tule kaasa. Kui nad ei resoneeru su siis energiaga, siis nad lahkuvad sinu elust ja nad tulidki selleks siia, et sa saaksid ennast puhastada ja vabastada sellest pagasist, millega sa oled siiamaani kõndinud või käinud. Ja lähedastest inimestest näiteks, no ma ei tea, lastega. Mina olen vägagi palju muutnud enda sees kõigepealt ja siis märganud, kuidas laps muutub, eks ju. Mingi aja tagant sa märkad, et laps on ka muutunud ja ta muutub läbi selle, et sina muudad ennast sisemiselt, energeetiliselt, mitte majandades ega rääkides, vaid sisemiselt, energeetiliselt muutud sina seestpidiselt, siis muutub ka sinu laps ja kõik teised olukorrad ka täpselt samamoodi. Et oleneb situatsioonist, olukorrast, eks ju. Et sa ei pea majandama, sa ei pea rääkima lõputult, sa ei pea midagi selle nimel tegema füüsilises maailmas, vaid sa teed energeetilist tööd iseendaga. Alles siis saavad muutused toimuda. Ja see on kõige lihtsam viis. Minu arust väga äge ju, kui sa ei pea mitte midagi majandama ega rääkima kellegiga, lihtsalt teed energeetilist tööd iseendaga, muudad iseennast seestpidiselt ja voila, 6 aja pärast näiteks on su laps täiesti teine inimene. Või su suhe täiesti teistsugune. Võib-olla nädala pärast, võib-olla päeva, 2 pärast. Oleneb, kui suured energeetilised muutused sa sisemiselt teed. Ja see võimalus on minu poolt ka kättesaadav, kui teil on soov. Aga
aga suured tänud vaatamast ja kuulamast. Kohtume juba järgmises videos. Aitäh teile! Ja tere tulemast siis kolmas grupp, kes valis siis selle kaardipaki. Vaatame teie praegust olukorda. Grupp number 3. Teie praegune olukord. Siin on ilmselt näha väga hästi palju analüüsimist. Esiteks ma näen siin ja siin võib olla kahe inimese vastandumine. Siin võib olla sisemine konflikt, mingisugused otsused, mida te peate langetama praegusel hetkel või te tunnete, et teil on vajadus teha mingisugune otsus või vajata mingit rahu, tervenemine ehk siis puhastumine, tervenemine. Nüüd on sul käes aeg puhastuda. Või lasta end puhastada. Puhastada ei saa. Igal inimesel on loomulik võime teisi tervendada ja kas sinul. Et mina näen seda tegelikult sellisel viisil, et siin on vaja puhastada. Tervenemist minu jaoks ei ole olemas, kui just füüsilist haigust ei ole. Aga inimtasandil on ikkagi see tervendamine siin väga läbikäiv, et seda räägitakse igal kanalil, igal moel, igal võimalusel, valgusõpetustes, selliste, ta on nagu, see tervenemine ikkagi, sest ma näen, et siin ei ole midagi tervendada, inimene ei ole mitte kuidagi katki, ma olen seda korduvalt rääkinud, siin ei ole võimalik ennast tervendada kuskile poole, sest sul ei ole mitte midagi viga. Inimesel ei ole mitte midagi viga. Ainuke, mis tal on kinni jäänud sagedused tema kehas, mis siis inimmõistus arvab, et neid on vaja tervendada. Aga kui me lähme nüüd kõrgemale tasandile ja saame aru, et me ei ole ainult inimene, vaid me oleme ka puhas teadvus, siis tegelikkuses ei ole meil vaja midagi tervendada, vaid meil on vaja just neid kihid ümbert ära kukutada, et jõuda selle puhta olemuse suunas ja puhastuda nendest kihtidest, nendest emotsionaalsest prahist, mida me oleme endasse kinni jätnud. Ehk siis mina näen siin praegusest olukorrast seda, et te olete kas vastandumas kellegiga, kas vastandunud iseenda sisemuses, iseendaga, sellises egovõitluses kellegiga või iseendaga või siis on vaja praegusel hetkel mingisuguseid otsuseid langetada ja vajadusel on oluline siin siis võtta ka aeg iseendale, et ennem kui neid otsuseid võib-olla vaja langetada on. Et te olete nagu siin siis sellises otsustamatuses ja samas sa ei taha nagu vaadata otsa oma emotsioonidel, mis sellega olukorraga üles kerkivad ja just nimelt siin ongi, siis läheb see mõõkade 2 kokku selle tervendamisega ehk siis puhastumisega selles mõttes, et mõõkade 2 on väga mentaalsuses kinni, eks ju, ta on väga ratsionaalne, ta mõtleb, ta teeb seda mõtlemistööd. Aga kust tulevad need mõtted ja kust tulevad need lahendused või kust tulevad need otsustused on ju meeletasandil ehk egomeel siis juhib teid. Ja siin ongi võib-olla selline 2 ego on nagu põrkunud või siis teie sisemuses on justkui ego ja südame hääl nagu selline lõhestumine või selline ühest küljest soovite seda ja teisest küljest te saate aru, et te peate hoopis seda tegema. Ühest küljest te tahaksite seda, aga teisest küljest te peate selle otsuse tegema, eks ju, te tunnete, et see otsus on vaja teha. Ja siin ongi vaja, ennem kui te selle otsuse teete, võtke aeg maha, puhake ja puhastage ennast sellest olukorrast. Ärge tehke ennem mingisuguseid samme. Kui te tunnete mingisugust pinget,
või kaost teie sees, siis puhastage see ära ja te tunnete vabanemist hetkega. Et ja siis vaadake edasi, kas otsustada või mitte või lasta lihtsalt olla sellel olukorral. Et siin ongi nagu Mõõkade 2 räägib ka, et ta ei taha nagu otsa vaadata oma emotsioonidel sellel situatsioonis, mis on üles kerkinud, siis ta nagu väldib oma emotsioonidele otsa vaatamist, aga siin on see oluline, et te saaksite seda siis puhastada. Et pange siis tähele, kus te siis omadega olete. Et jah, et pange siis tähele, kus te olete otsustusvõimetu hetkel seisus. Et praegu siin nagu justkui tuleb siis mingisugune otsustamatus, kahe valiku vahel olemine, emotsioonide alla surumine, et mitte tunda või vaadata tõtt nendega. Või siis olukord, kus te olete nagu silmad seotud, et või sa justkui ei taha või sa ei näe veel kõike selgelt või kellegiga on teil konflikt. Et tegelikult sügaval sisimas sa võib-olla isegi tead tõde. Võib-olla kuskil sügaval sisimas sa tead tõde, aga see hirm, segadus hoiab sind veel nagu justkui tagasi, et ja see ongi võimalus siin puhastuda sellest, eks ju. Et sa võid olla ka sisemise konflikti ees siis, aga võtta nagu see aeg maha, et selgust luua, et inimtasandil me võib-olla peamegi seda aega maha võtma, kui ma vaatan nüüd sellest vaatenurgast, et inimlikul tasandil me peamegi nagu justkui seda ruumi võtma enda jaoks, et selgusele jõuda, et teha see otsus südamega, mitte siis hirmust, aga kui me nüüd puhastame igasugused hirmud, igasugused olukorrad, igasugused pinged sellega seoses, siis see kaob hetkega. Et te teate, mis on vaja teha. Või siis tuleb järgmine hetk jälle pinnale, puhastate jälle ära, et need vanad kinni jäänud sagedused, mustrid tuleks siis vabastada. Aga siin ma võin ka nagu soovitada võib-olla sellist võtta nagu aeg maha, olla vaikuses. Enesega olemine on oluline siin ja ma ei tea, meditatsioon, jalutuskäik, lihtsalt vaikuses olemine on ka väga üks võimas viis, kui teil kannatust on. Ja küsida võib-olla ka iseendalt, et kui ma ei kardaks praegusel hetkel, mida ma teeksin. Ja teed päriselt endaga füüsilist tööd, puhastustööd ja võib-olla ka enda ümbritseval keskkonnale pilk visata, et koristada enda ümbert võib-olla ära, visata vanad asjad ära või viia taaskasutusse, mida te pole juba ammu, et energial lasta liikuda, et ja vannis käimine, saunas käimine, loodus käimine, toimub ka selline vaimne puhastumine või selline selginemine. Ja ära sunni ennast otsustama kohe, aga ära jää ka paigale pidama ja ära lükka neid asju edasi ja ära karda enda emotsioone. Et vali pigem siis rahu ja puhkamine, puhastumine ja see selgus tuleb siis loomulikul viisil. Nii, vaatame, mida juba teha ütlesin ära, aga vaatame, mida siis konkreetselt selle olukorra kohalt teha. Mida teha? Näe teisi võimalusi. Et sa praegu keskendud sellele,
olukorrale siin, mis iganes teie olukord on, mis on emotsionaalselt päris korralikult välja viinud rivist teid. Puutarkus aitab sul praeguse olukorraga loodusega võib-olla puutarkus, loodusega võib-olla looduses käia, nii nagu ma juba mainisin siin, looduses jalutamine, looduses käimine, maandamine, ka muusika või heli võib aidata teid. Mida siis praegu teha? Ära keskendu selle kurbusele. Emotsioonid on päris kindlasti siin laes, eks ju, selle olukorraga ja ära keskendu sellele kurbusele ja sellele 3 karikale, mis seal kummuli on käinud, vaid tea, et võimalused on sinu poole teel. Ka teised võimalused on sul olemas. Kindlasti on seda raske nagu omaks võtta sellisel hetkel, kui sa oled emotsioonidesse uppumas. Et kui sa oled siis samastunud oma emotsiooniga, siis on raske nagu näha seda väljapääsu, ma saan sellest aru. Aga siin ongi võib-olla liigutada ennast ja kus ma juba siin ütlesin väga palju neid soovitusi, nõuandeid, mida selles olukorras teha, mis toovad sulle seda selgust. Et ära keskendu sellele emotsioonile, selle kurbusele, sellele ümber kukkunud karikatele, vaid tea, et sul on tohutult palju võimalusi veel edasi liikumaks. Et sa praegu nagu justkui keskendud sellisele kaotusele, pettusele ja valule, mis on kas siis värske või mõjub teile nii tohutult. Ja see on selline emotsionaalne valu, millega te samastute. Et siin on seda kahetsust, kaotusvalu. Ja te näete ainult seda nagu, seda 3 ümber kukkunud karikat. Aga 2 karikat on tõesti veel püsti. Aga tea, et midagi väga olulist on siiski veel alles. Ja selle toel saate siis te edasi ka liikuda. Aga praegusel hetkel, mida teha, olla kannatlik. Ja mõista, et elu ongi tsükliline ja kõik muutuvuses. See täpselt samamoodi nagu puu. Et puu nagu langetab lehed, aga me teame ju, et uus elu tuleb uuesti alati tagasi. Et see, et kui puu langetab oma lehed maha, siis ei ole sellega lõpp ju. Ta kasvatab uuesti endale lehed külge. Et iga olukord, mis lõpeb, toob uue elu. Et ole kannatlik, lase endal tunda. Ja lase siis juurtel sügavamale minna. Et siin on oluline, mida selles olukorras siis teha ongi võib-olla, et luba endal tunda, ära suru alla. Ära suru oma emotsioone alla tagasi. Praegusel hetkel on koht, kus sa oled loonud endale sellise situatsiooni, kus sa saad oma emotsioonid vabastada. Ja ära kiirusta asjade korda saamiseks. Ja valu on ka osa armastusest. Ja kõik see nõuab puhastamist. Ja sa saadki läbi puhastuse selguse. Ja võib-olla oluline on siin maandus loodusega ühes olles, looduses jalutamine, saada seda looduse jõudu või maaemaga siis ühenduses olla, maandada ennast. Jaluta metsas, kallista puud,
praegu tuli nii naljakas see pilt, et puukallistajad, räägiti siin ju puukallistajatest palju vahepeal. Et kallista puud ja istu mätta peal, no praegu vist ei saa mätta peal istuda, aga varsti saab. Et ole selle maaga ühenduses. Ja võid küsida ka iseendalt, et või kõik, mis sulle tegelikult tuleb, tuleb sinu heaks. Teadvusta endale, et kõik see, mis tuleb, tuleb sinu heaks. Et see kõik tuleb sinu heaks ja sa oled kõik selle ise ka loonud. Et siit tuleb lihtsalt puhastada ennast ja sa oled liikumas siis läbi millegi valusa, aga see valu ei tähenda siis lõppu, vaid muutust sinu elus. Ja luba võib-olla sellisel loodusel ja vaikusel ennast toetada. Ja leida enda sees võib-olla selline kindel ja väike kohake. Kus sa tunned ennast turvaliselt ja elu hakkab jälle voolama. Et mida siis teha, et looduses olla ja puhastada ennast kindlasti. Puhastada need emotsioonid ja ära suru neid emotsioone alla. Et luba neid endal tunda. Mida vältida selles olukorras? Ülemõtlemist. Nii ilus kaart selle praeguse olukorra kohta. Et kipute võib-olla üle mõtlema või mõistusesse kinni jääma. Et siin ongi oht võib-olla hästi enda emotsioonidesse ja mõistusesse kinni jääda, egolugudesse ja emotsioonidega samastuda. Et mida siis vältida selles olukorras, ära mõtle üle. Oi, kõik kaardid kukkusid. Ära mõtle üle, et sa piirad iseennast iseenda mõtetega ja ahvatlused. Sa piirad iseennast iseenda mõtetega ja kindlasti see võib olla sul väga selline, ma pole ka varem märganud, et tal on mingisugune pulk suus. Ja, et siin on need ahvatlused ka. Et kas sinu meeleahvatlused, kas egoahvatlused, mingisugused ebatavalised harjumused, millest teil on raske lahti lasta. Ja võib-olla see süütunne, kas te tunnete ise ennast süüdi, võib-olla te teete ise mingisuguse otsuse, võib-olla te nagu tahate, et inimene teie elust lahkub ja siis te tunnete süüd sellepärast, et äkki te tegite valesti või süüd sellepärast, et sa jätsid ta maha. Et väga tihti võib ka see olla, et suhete puhul ka niimoodi, et inimesed ohverdavad iseennast suhtes ja siis nad ei jäta teisi inimesi sellepärast maha, kuidas ma saan ta jätta maha, et ma jätan ta maha, et kuidas ta umbes ilma minuta hakkama saab. Et sa ei ole ju mingi päästja ja siis sa ohverdad iseennast, on ju. Et sa näed seda teist inimest siis ohvrina, iseennast päästjana, aga ohverdad iseenda. Et siis sa oled ise ka tegelikult ohver, et siis on kõik see kogu pott ohvreid täis ja siin on see ohvri kolmnurk, eks ju. Et ka see võib olla siis, et pärast tunned seda süütunnet, et miks ma sellise valiku tegin ja jätsin selle maha või keegi jättis mind maha, et tunnen ennast süüdi, et käitusin valesti või olin vale kuidagi. Et ole siin tähelepanelik, et sa ei takerdu iseenda loodud piiridesse või piirangutesse ja ei libastuks.
ei libastuks siin selles suhtes, et sa tegelikult siin on, et sa, siin on seda enesepiirangut, hirmu ja sellist vaimset lõksu, sattumist, lõksu sattumist. Et sa võid tunda ennast nagu lõksus ja kogu aeg mõtled, nagu sul polekski valikut, muud valikut, kui ainult mõelda selle olukorra peale. Ja aga tegelikult need mõõgad sinu ümber, nad on sinu ümber, mitte sinu sees. Ja see tähendab, et sa saad sealt välja tulla. Sa arvad, et sa oled nagu selles kinni, aga tegelikult sa oled kinni ainult oma mõttemustrites. Ja sa ei ole sugugi nii piiratud, nagu sa arvad või sulle tundub. Ja siin on hoiatus võib-olla selles suhtes, et väldi igasuguseid illusioone ja kergemate teede suunas liikumist. Kus sa arvad, et mul on ikka nii mugav ja kus sa arvad, et kiired lahendused on kõige paremad. Või et see on nii hea tunne, et ma ikka kukun jälle sinna aukku, eks ju. Et mis iganes situatsioon on, kellel kuidas, eks ju. Et ära mine nendesse ahvatluste küüsi, mis on kiirete tulemuste näol tulevad. Või sa oled nagu mingisuguse otsuse juba teinud ja sa nagu lähed sinna tsüklisse tagasi. Et sellega sa ei muuda oma elu ja sellega sa ei muuda oma mõttemustrit, sellega sa ei muuda oma paradigma, sellega sa ei muuda oma emotsioone, vaid sa kukud jälle samasse tsüklisse tagasi ja pärast sa mõtled, et oi, aga ma olen jälle samas kohas. Sa lihtsalt pead võtma selle jõu ja uskuma, et sulle ja mitte uskuma, et sul ei ole valikut või et sa oled lõksus. Sest see on nagu ainult mõistus, mis loob sulle selle vangla. See on ego lugu nende eelnevate või selle eelneva elu põhjal, mida ta sulle räägib, kas sul on mingisugused sõltuvused, ahvatlused, kas sul on mingisugune puudujääk, kas sul on hülgamishirm, mis iganes. Iganes selle all võib olla, sa ei pea isegi selle tähendust teadma, sa saad selle puhastada näiteks. Ja puhastad nii kaua, kuni see ei saa enam mitte grammigi sind mõjutada. Ära sirutu, ära mine ahvatlusega kaasa, kui see pakub nagu kiiret lahendust või head tunnet või pealiskaudset leevendust. Näiteks vana suhe, sõltuvus, põgenemine või liigne tööle keskendumine, et ja ära suru maha oma sügavamat tõde või vajadust lihtsalt selleks, et hetkelist rahuldust tunda. See on üks ahvatlus. Rahulik pind, aga sisemine torm. Et isegi kui sa valid selle kiire lahenduse, selle kiire rahulikkuse või selle kiire leevenduse, selle suunas liigud, eks ju, siis tea, et see torm teie sees jätkub, see ei kao mitte kuskile. Ja mingi hetk ta tuleb jälle uuesti pinnale. Te ei suuda seda nagu kontrollida, kui te ei puhasta. Kui te ei puhasta oma neid laenguid sellega seoses.
et siinkohal võib-olla teil tundub võib-olla, mida vältida selles olukorras, kohati võib-olla tundub teil, et sul pole valikuid ja sa nagu langed sellesse situatsiooni tagasi, aga tegelikult on sul jõud eemalduda sellest. Ja sa ei pea tegelikult isegi jõudu kasutama, vaid sa saad läbi puhastuse ja hellalt enda eest hoolitsedes lihtsalt sellest läbi minna. Ja vahepeal ongi raske, vahepeal tulevadki need emotsioonid, vahepeal tulevadki need laengud, vahepeal tulebki see egomeel, kes räägib sulle igasuguseid, jumala eest, igasuguseid lugusid, miks sa peaksid just teisiti tegema ja miks sa peaksid selle pealiskaudse leevenduse suunas liikuma või kiire lahenduse suunas liikuma. Et siis ongi see koht, kus sa pead endale otsa vaatama ja laskma lahti ja puhastama. Ja tekib rahu ja saad rahulikult olla. Kui tuleb järgmine kiht esile, teed jälle, puhastad. Kui tuleb järgmine kiht, teed jälle, puhastad ja tunned rahu, puhastad ja tunned rahu, kuni see on lõpuks kadunud. Ja nii ongi. Vabastad oma enda laengut enda kehast. Ära vali mugavust, vali tõde. Isegi siis, kui see tundub ebamugav. Nii, ja mis on siis selle olukorra tulemus? Päike, mida ma räägin siin? Nii kaunis. Rõõm, sära, puhtus, kergus. Ja siin võikski öelda, et tervenemine, eks ju, sellest olukorrast. Varjatud sügavused tulevad nähtavale ja see on juba kergus. Ja peagi tõuseb valgusesse ehk siis silmaga nähtavasse või tuntavasse tuntavalt midagi varjatut. See võib olla allasurutud saladus või mälestus. Ja kui see paljastatud varjatu saladus või mälestus või täpselt samamoodi need mustrid või programmid või emotsioonid ja laengud paljastame või kerkivad esile ja me laseme neil olla ja puhastuda, siis me saame vabaks. Me laseme selle minna kõigel ja me näeme, kui imeline kõik. Kui imeline on kõik. Ja tulemuseks ongi justkui selline päikesetõus pärast ööd. Päikesetõus pärast seda raskust, kui te ei anna alla. Ja see tulemus on täis lubadust, selgust, kergust, täis sind, päris sind, kogu oma väes ja valguses ilus, mis iganes. Ja sind ootab ees rõõm, kergus pärast raskust, tõeselgus, siirus, eluenergia tagasitulek. Kõik saab selgeks. Sa naased enda juurde, sa saad sellega hakkama, sa saad jälle tunda sära, rõõmu, naudingut, sinusse voolab energiat, päikese energiat, elu täis valgust, soojust, armastust, nähtavust. Ja sa siin põhimõtteliselt sa nagu oled julgenud vaadata sügavatesse vetesse enda sees, sügavale enda sisse. Ja sinust nagu vabaneb tohutu jõud, tohutu vägi, mida sa oled endasse tegelikult alla surunud või lasknud nendel emotsioonidel hoida ennast tagasi. Sa nagu läbid sisemise puhastuse, läbi kohtumise iseenda varjudega ja sa ei põgene enda eest. Ja sa oled võtmas tagasi enda tõelist olemust. Mitte seda, mida maailm sinult ootab. Ja sa saad vabaks, päriselt,
mitte ainult väliselt, vaid sisemiselt. Hirmudest, pimedusest. Ja siis sa hakkad nagu elu selgemalt nägema, ilma maskideta, ilma uduta. Ja see toob sulle palju rõõmu ja rahu ja kergust. Ja seda kõike südamest, mitte hirmust. Ja see annab sulle uue alguse, mis on täis elu. Kui kaunis saab veel üks tulemus olla. Ja vot ongi, ma väärtustan oma sõnu ja oma arvamusi ja oma eneseväljendust, juhtugu mis tahes. Armastaja valgus. Et põhimõtteliselt te liigute võib-olla siis sellisest prostituudi varjust, liigute armastaja valgusesse ja sealt edasi saab juba toimuda suurem ärkamine, puhastumine, välja tulemine sellest, selle varju aspektist. Siin võib olla suhtega ka tegu. Et kus te olete nagu ennast vähe tähtsustanud või leppinud vähemaga, mida te tahate oma elus suhte tasandil kogeda. Et siin võib olla ka see. Aga minu poolt suured tänud vaatamast, kuulamast. Suur rõõm on teiega alati siin olla. Ja soovin teile kõike kaunist ja kõike paremat. Ja et te saaksite seda varjatud sügavust ja päikest endas tunda, aga selleks on vaja siis astuda vahest läbi nendest nähtamatust seintest või vaadata sügavale enda sisse ja see toob meile siis sellise vabaduse ja sära. Suured tänud vaatamast ja kuulamast, kohtume juba uues videos.